Al kazak жігіттерінің әлсіздігінен, мысалы, қазақ жігіттері соншама мықты болса, соншама намысшыл болса, ондай бір қазақ қызын басқұлтқа жіберіп қойып қарап отырмас еді. Негізі сендер өздерің әңгіме айтайын деп тұрған жігітті шап шап бересіңдер. Ака жігіттер ондай емес. Қазақтың да жігіттері бар емес пе? Бар, жағдайы жоқ демеймін. Мүмкін мысалы мен тағдырым мен әл кездестікпей жүрген шығар, мен тек қана жағдайға қараймын деп айтпаймын. Барлық нәрсе қызға байланысты.